والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنعم الله سبحانه وتعالى على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى. نعم الله سبحانه وتعالى على عباده في كل حين في كل نفس نعم متعددة لا نستطيع لها عدا ولا نحصي لها شكرا. فالحمد لله على ما أنعم علينا وعليكم من نعمة الإيجاد ونعمة الإمداد، وأن جعلنا وإياكم مسلمين مؤمنين من أمة سيد العباد محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالحمد لله على هذا، فيشكر العبد سبحانه وتعالى. فقد قال الله سبحانه وتعالى: ولئن شكرتم لأزيدنكم. فالشكر قيد للموجود وصيد للمفقود. Nikmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita itu banyak sekali, tidak terhingga dan tidak dapat kita untuk menghitungnya. Dengan berbagai macam nikmat-nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita. Allah jadikan kita dari tiada menjadi ada. Allah berikan kepada kita segala nikmat karunia dalam kehidupan ini. Kewajiban kita sebagaimana Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, siapa saja yang berusaha untuk mensyukuri nikmat-nikmatku, pasti nikmat tersebut akan aku tambah. Firman Allah Subhanahu wa taala. قال الله سبحانه وتعالى لسيدنا داود على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم: يا داود أحبني. الله سبحانه وتعالى يقول عبادي، لأنه الله سبحانه وتعالى خلق عبده وأحبه وأمر عبده أن يحبه. أحبني وأحب كل من يحبني عبادة لله. حبك لله عبادة، أن تحب كل من يحب الله عبادة عظيمة. وحبب عبادي إلي وحببني إلى عبادي. فقال سيدنا داود: وكيف أحببك إلى عبادك يا رب؟ فقال له المولى سبحانه وتعالى: تذكرهم بآلائي ونعمائي فإنه ذلك يحببهم إلي، يزيدهم حبا فيا. لما يتذكر العبد سعة رحمة الله ومغفرة الله وعفو الله، فإنه يزداد شوقا ومحبة بالرجوع إلى الله سبحانه وتعالى، وذلك تحبيب بالله. وهذه وظيفة الأنبياء والمرسلين ووظيفة العلماء العاملين. وأما وظيفة الشيطان وحزب الشيطان فإنهم يؤيسون العباد من رحمة رب العباد، وذلك الطريق المظلم. أما طريق النور أن يحبب رب العباد للعباد بأن تنشر لهم سعة رحمته وفضله ويذكرون بآلائه ونعمائه سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Allah Daud alaihissalam, wahai Daud, cintalah kepada diriku, cintailah dirimu kepada diriku. Karena Allah Subhanahu wa taala itu hakikatnya menciptakan kita, dan Allah Subhanahu wa taala mencintai kita semua. Dan Allah sampaikan kepada Nabi Daud alaihissalam, cintailah diriku. Bagaimana aku bisa mencintai engkau ya Allah? Dengan engkau senantiasa melaksanakan segala aturanku dan ajaranku, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah juga mengatakan, dan cintailah semua orang-orang yang mencintai diriku, dan cintailah dan jadikanlah aku cinta kepada engkau, dan jadikanlah orang-orang untuk bisa mencintai aku. Nabi Daud pun bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana aku bisa menjadikan orang-orang bisa cinta kepada engkau ya Allah? Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Allah Daud alaihissalam, kenalkan mereka tentang syariatku,
kenalkan mereka tentang ajaranku, kenalkan mereka dengan karunia-karunia yang telah aku berikan kepada mereka semua, agar mereka mengenal aku dan mencintai aku. Inilah adalah pekerjaan para nabi, ini adalah pekerjaan para rasul, pekerjaan para ulama, senantiasa mengingatkan hamba Allah untuk senantiasa bisa mencintai Allah dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا ورد في الحديث إن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا، بماذا يحب العبد؟ بتقربه لمولاه سبحانه وتعالى. العبد إذا أدى فرضه فقد أدى واجبه، وإذا أراد محبة مولاه يتقرب إليه بالنوافل، فإذا تقرب إليه بالنوافل أي زيادة على ما افترضه عليه أحبه مولاه، لأنه عمل زيادة لم يوجبها عليه، فإذا تعرض لباب المحبة. فمن رضي أن يكون من أهل السلامة فقط أراد أن يكون من أهل القرب والرضاء لله سبحانه وتعالى. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mencintai hamba-hambanya. Perlu kita ketahui bagaimana tanda-tanda seorang hamba betul-betul dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanda-tanda seorang hamba akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala jika hamba tersebut senantiasa berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba ketika itu dia melakukan hal-hal yang wajib, sesuatu yang tidak mungkin dia tinggalkan, kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala, itu adalah langkah pertama dia menjadi tanda orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia melakukan hal yang lebih daripada itu dengan mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Segala sunnah dan ajaran yang diajarkan Rasulullah dia laksanakan, dia kerjakan. Dengan cara seperti itu akan memberikan baginya rasa cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Tanda seseorang bahwa orang itu mencintai Allah, orang itu senantiasa mendekatkan diri dan berusaha untuk mendekat kepada Allah dengan ibadahnya. فإذا أحب الله سبحانه وتعالى عبدا كان سمعه أي لا يسمع إلا ما يرضي الرحمن سبحانه وتعالى، كان بصره الذي يبصر به فلا يبصر إلا ما يرضي الرحمن سبحانه وتعالى، كان رجله التي يمشي بها فلا يخطو خطوة إلا في طاعة الرحمن سبحانه وتعالى، ويده التي يبطش بها فلا يحركها إلا في طاعة الرحمن سبحانه وتعالى. Seseorang yang mendapatkan cinta dari Allah Subhanahu wa taala, maka senantiasa pendengarannya akan digunakan untuk mendengarkan sesuatu yang dengannya Allah Subhanahu wa taala ridha kepada dirinya. Kakinya, tangannya, mulutnya, kedua seluruh anggota tubuhnya tidaklah dia kerjakan dan dia lakukan kecuali dengan sesuatu yang dengannya Allah Subhanahu wa taala ridha atas dirinya. لهذا ورد في الحديث إن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا نادى جبريل يا جبريل إني أحب عبدي فلان فأحبه، فيحبه جبريل. ما ينادي في أهل السماوات إن الله أحب عبده فلان فأحبه، فتحبه أهل كل من في السماء يحبونه، وينادى في أهل الأرض فيحبونه، ثم يوضع له القبول عند أهل الأرض، دليل على محبة المولى سبحانه وتعالى. Seseorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah mencintai seorang hambanya, maka Allah Subhanahu wa taala memanggil malaikat Jibril. Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, sesungguhnya aku cinta fulan, maka cintailah dia. Maka malaikat Jibril pun cinta kepada hamba tersebut. Kemudian malaikat Jibril menyuruh kepada seluruh penduduk langit, wahai penduduk langit, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai fulan, maka cintailah hamba tersebut. Sehingga penduduk langit seluruhnya mencintai hamba tersebut. Kemudian malaikat Jibril juga menyuruh kepada penduduk bumi dan semua yang ada di bumi bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang tersebut, mencintai fulan tersebut, maka seluruh penduduk bumi pun akan mencintainya. Apa tandanya? Maka seseorang itu akan bisa diterima, orang itu akan dihargai, orang itu akan diberi kebaikan oleh yang lainnya selama hidup di atas bumi. قد يقول قائل
فإنه أهل الأرض لم يجتمعوا على محبة شخص، وإن أجمع على ولايته وعلى إيمانه نقول نعم، هذا خطاب لأهل القلوب السليمة. أما أهل القلوب اللئيمة فهم ينظرون إلى النور ويسترون أيديهم هكذا، لا يريدون أن ينظروا إلى النور. أهل القلوب اللئيمة يؤذيهم رؤية النور، لأنهم ألفوا العيش في الظلمة. الذين يحبونهم أهل القلوب السليمة. فإذا رأيت من يبغض صالحا وليا عاملا فاعلم أنه من أهل القلوب اللئيمة، ففر منه فرارك من الأسد، فالقرب منه تعاسى وندامة، وقرب من أهل القلوب السليمة فالقرب منهم سلامة في الدنيا وفي يوم القيامة. Sesungguhnya kalau jika ada pertanyaan dari beberapa orang, apakah mungkin seluruh makhluk itu dalam satu cinta kepada seseorang? Tadi dikatakan malaikat Jibril menyuruh kepada penduduk bumi sehingga seluruh penduduk bumi mencintai itu orang. Apakah mungkin satu orang, seluruh manusia, seluruh makhluk di muka bumi ini cintanya satu kepada orang itu? Itu tidak mungkin, kata orang-orang. Kita ketahui bahwa apa yang disampaikan oleh Jibril itu ditujukan kepada mereka yang hati-hatinya selamat, yang hati-hatinya penuh dengan kebaikan, yang hatinya mengharapkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka lah yang menerima selian tersebut sehingga mereka mencintai apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun mereka yang hatinya penuh dengan celaan, hatinya yang tidak baik, hatinya yang penuh dengan kotoran, mereka tidak bisa menerima seruan dari malaikat Jibril tersebut. Seakan-akan cahaya yang nampak itu mereka tolak. Mereka tutup di muka mereka dengan kedua tangan mereka, tidak mau melihat cahaya yang terang daripada ajakan untuk mencintai dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, larilah kita dari orang seperti itu. Jangan kita bergaul dengan mereka. Jangan kita bergaul dengan orang-orang yang tidak cinta kepada orang-orang soleh. Kita menjauhi mereka. Mereka kadang-kadang membenci orang soleh, membenci para wali, membenci para ulama, mengatakan mereka tentang buru-buru. Larilah dari mereka sebagaimana kita larikan diri dari seekor singa. إذا كانت رؤية الولي عبادة والنظر في وجهه عبادة والقرب منه وخدمته سعادة، فكيف بسيد العباد وسيد الأولين والآخرين؟ فكيف بالنظر فيه؟ قد يقول قائل فكيف نظر إليه كفار ولم ينتفعوا به؟ نظر إليه الجاهل أبو جهل ولم ينتفع، لأنه لم ينظره حبيب الله خليل الله كليم الله، إنما نظره أنه يتيم أبي طالب، يتيم أبي طالب فلم ينتفع به. وهكذا إنما النظر إذا اقترن بالمحبة والتعظيم انتفع الناظر بالمنظور، وإن لم يقترن فلا نفع حاصل وإن دام دهور. Memandang orang soleh itu ibadah. Memandang wali itu bagian daripada ibadah. Sebagaimana tadi yang sudah beliau sampaikan. Berkumpul dengan mereka orang-orang wali, orang-orang soleh itu juga bagian daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengambil ilmu kepada mereka itu juga bagian ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan terhadap orang soleh aja itu nilainya ibadah. Bagaimana dengan memandang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana memandang makhluk yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Itu tentunya adalah puncak daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Muncul pertanyaan, ketika di zaman Nabi banyak juga manusia melihat Nabi, memandang Nabi, tapi kenapa tidak ada hasil nyata bagi mereka? Malah mereka memusuhi Nabi, mereka menyakiti Nabi, mereka mengganggu Rasulullah SAW seperti Abu Jahal dan lainnya. Kita jawab, mereka memandang Nabi itu bukan dengan pengagungan. Mereka memandang Nabi itu bukan memandang Nabi sebagai Habibullah, kekasih Allah, bukan memandang Nabi sebagai utusan Allah, tapi mereka hanya memandang Nabi sebagai anak yatim dari keturunan Abdul Muttalib. Makanya terhijab daripada kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فاحرص على مجالسة الأخيار تفوز بالخير والأسرار، وانتبه من مجالسة الأشرار يلحق العار في الدنيا والنار في يوم القيامة. Senantiasalah berusaha berkumpul dengan orang-orang yang baik. Dengan itu maka kita akan beruntung dunia dan akhirat kita. Dan berhati-hatilah, jangan sampai kita berkumpul dengan orang-orang yang enggak baik, orang-orang yang buruk, orang-orang yang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena itu hakikatnya adalah penyesalan dan kelak azab neraka Allah Subhanahu wa taala. واحذر أن تسيء الظن بأحد من العباد، وإن كنت من الأخيار فلا تسيء الظن بأحد من العباد. إن رأيت صالحا فاعتقد فيه الصلاح، وأن رأيت عاصيا فاسأل له التوبة والتوفيق للتوبة، وإن رأيت كافرا فاسأل له الهداية إلى الإسلام، ولا تحتقر أحدا من العباد فإن ذلك يوقعك في سخط رب العباد. Senantiasa berusahalah, jangan berprasangka buruk kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Siapapun dan apapun model daripada hamba Allah Subhanahu wa taala, hindari prasangka buruk kepada mereka. Jika memang mereka adalah orang-orang soleh, jika mereka adalah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa prasangka baik kepada mereka. Dengan kesolehan mereka, mereka sampai kepada Allah. Dengan kesolehan mereka, maka mereka menjadi baik. Kalaupun yang kita lihat, yang kita saksikan adalah orang-orang yang enggak soleh, orang-orang yang enggak baik, orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan juga kita berprasangka buruk kepada mereka. Kita doakan mereka dan kita ingatkan mereka untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita melihat orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mendapatkan hidayah, yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pun tidak berprasangka buruk kepada mereka. Senantiasa kita doakan agar mereka mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa in kunta min al-akhyar fahris وإن كنت من الأخيار فاحرص دائما على أن تسيء الظن بنفسك، فحينئذ تسعى في ترقيها، وإن أحسنت الظن بنفسك فإنك تسعى في تدنيها. Jika memang engkau menjadi orang-orang yang baik, senantiasa juga husnudzon kepada dirimu, berprasangka baik kepada dirimu dan atas apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada dirimu. Dengan cara seperti ini, insyaallah engkau akan naik derajat insyaallah Subhanahu wa taala. Faqad kana salafus salih yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wa lahum min al-ibadat ash-shay' al-kathir, ma'a hadha yashhaduna annahum muqassirun fi haqq mawlahum subhanahu wa ta'ala. فلهذا ترقوا مقامات عاليات. فأما الذي يشهد التشمير ويشهد أنه عامل فذاك هو المعجب بعمله لأنه رأى عمله، والعجب محبط للعمل من باب أولى الكبر والعياذ بالله. Kita perhatikan bagaimana orang-orang soleh, mereka ahli ibadah kepada Allah, mereka ahli sujud, ahli zikir, ahli sholat, mengerjakan ibadah yang begitu hebat, yang begitu banyak sekali. Tapi kita saksikan dari ucapan mereka, apa yang nampak daripada perbuatan mereka, mereka masih merasa kurang, mereka masih kurang sempurna beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan perasaan seperti itu, husnudzon kepada dirinya seperti itu, maka dia akan senantiasa berusaha untuk meningkatkan kadar keimanannya kepada Allah, kadar ketakwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga semakin naik derajatnya, semakin tinggi derajatnya insya Allah Subhanahu wa taala. Adapun mereka yang merasa sudah cukup dengan ibadahnya, merasa cukup dengan apa yang dilakukan selama di atas dunia, maka orang itu terhijab dari tambahan kebaikan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma wudi'a nurun fi qalbi 'abdin illa ba'da an yukhalifa nafsahu wa hawa. إلا بعد أن يكون هواه تبعا لما جاء به حبيب الله ومصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Tidaklah cahaya keimanan, cahaya ibadah itu akan Allah berikan dan Allah tempatkan di hati-hati orang beriman, kecuali setelah orang beriman itu berusaha untuk senantiasa melawan hawa nafsunya, melawan keinginan syahwatnya, karena keinginan tersebut menghijab daripada cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Qala al-Abusiri rahimahullah, "Wan nafsa wasyaitan fa'asihima wa in huma mahadaka an-nusha
فاتهمي. Imam Busiri dalam qasidah bertanya pernah mengatakan, sesungguhnya hawa nafsu dan setan, lawanlah keinginannya, lawanlah mereka semua, walaupun hakikatnya seakan-akan mereka menasihati engkau, lawan nasihatnya. إذا وقع في قلبك بغض على أحد أو الشيطان أراد منك سوءا بأحد فأحسنت إليه فذلك أفضل من قيام ليلة وصيام نهار. Jika ada perasaan dalam hati kita kebencian kepada seseorang, atau setan menggerakkan hati kita untuk mengganggu orang lain, menyakiti mereka, maka kita lawan dengan cara apa? Kita berbuat baik kepada orang tersebut. Kita berbuat baik, memberi kebaikan kepada orang tersebut. Perbuatan kita baik tersebut kepada orang tersebut yang sebelumnya kita ingin untuk mengganggu dia atau menyakiti dia, maka itu perbuatan lebih afdol daripada salat dan ibadah lain yang kita kerjakan. Kulluna nukhti', lakin natadhakkar al-khata' thumma natlub al-'afwa mimman akhta'na 'alayh. Fa idza aradta an tu'ina akhaka 'ala ta'ati Allah fatusamihu. وإذا كنت لا تريد أن تعين الشيطان على أخيك لا تسامحه فمن استرضي ولم يرضى فهو شيطان. Kita semua pasti pernah berbuat salah, dan paling afdal berbuat salah adalah memaafkan kesalahan orang lain. Kalau memang ada orang berbuat salah kepada kita, kita maafkan, maka hakikatnya kita bantu orang tersebut. Kita maafkan, kita bantu orang tersebut untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ada gangguan yang menimpa kita, terus kita lawan juga dengan gangguan-gangguan lainnya, maka hakikatnya kita membantu setan melaksanakan dari skenario setan untuk memecah belah di antara kita. أحد لطم سيدنا إبراهيم بن أدهم حتى أسقطه أرضا ثم قيل له ما تعرف هذا عابد زمانه هذا زاهد زمانه يا يطلب العفو والمسامحة مهن ما قالوا من حين ما سقطت الأرض سامحك قلبي ودعوت لك بالهداية. هذه القلوب السليمة ما تحمل شحنة ولا بغضاء ولا حقد ولا حسد على أحد خصها الله سبحانه وتعالى وجعلها محطة لتنزل الأنوار والبركات منه سبحانه وتعالى بواسطة Sayyid al-Abrar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Seseorang menyakiti seorang saleh Ibrahim bin Adham. Ketika itu sampai pada titik di mana Ibrahim bin Adham itu dibanting, dijatuhkan ke tanah. Ketika orang-orang menyaksikan tersebut, mereka menegur orang tersebut, "Hei, kau nggak tahu dah? Yang kau sakiti, yang kau banting tadi ini adalah orang saleh. Seorang hamba soleh, ulama besar di kampung ini. Kau nggak tahu tak siapa dia? Dia adalah Ibrahim bin Adham." Nangis dia, kaget, "Lu, saya nggak tahu guru, saya nggak tahu ketua Anda. Mohon maaf kalau menyakiti Anda." Ibrahim bin Adham mengatakan, "Dengan begitu engkau pertama kali banting diriku, aku telah maafkan dirimu. Dan aku doakan engkau dengan kebaikan," kata Ibrahim bin Adham. Begitulah seharusnya kita hilangkan dari hati kita sifat kebencian kepada siapa juga daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Sifat keinginan kita untuk menyakiti saudara-saudara kita. Dengan cara seperti itu, maka cahaya yang Allah Subhanahu wa taala turunkan melalui ibadahnya akan masuk ke dalam hati kita semua. هذا إذا جاء المريد عند أحد من المشايخ ممن اتصل علمه بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم ممن اتصل أدبه وتربيته بسيد المربين وسيد المعلمين وسيد المؤدبين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أول ما يخرج من قلبه الخساسة والبغضاء ويملأها بالمحبة. فإن شيخ يأمرك بالبغضاء هذا سودر إبليس، أخ إبليس، وليس يصلح أن يكون شيخ. الشيخ يأمرك بالمحبة والصفاء لكل أحد والنفع لكل أحد، فهذا الذي ينبغي أن تجلس بين يديه. Oleh karena itu, ketika seorang santri mendatangi seorang guru yang ilmunya bersambung kepada Nabi Muhammad SAW, yang ajarannya, adabnya, perilakunya bersambung kepada Nabi Muhammad SAW, sang pembawa kebaikan kepada umatnya, senantiasa guru itu mengajarkan untuk berbuat baik kepada siapapun daripada hamba Allah Subhanahu wa taala, tidak menyakiti mereka, tidak mengganggu mereka. Dan jika ada seorang guru
mengajarkan kebencian kepada lainnya, ketahuilah bahwa guru ini adalah guru daripada saudaranya iblis yang senantiasa mengajak untuk mencerai-beraikan umat manusia. جاء رجل إلى عند أحد من الصالحين فقال له أريدك أن تعلمني اسم الله الأعظم. فقال قم بنا نخرج ونطوف في هذه البلاد. فخرج يطوف به في البلاد، فبينما هو إذ رجل قد أقبل من الوادي وهو يحمل حزمة من الحطب، فبينما هو كذلك يمشي في الشمس إذ جاء أحد ودفعه وأسقطه على الأرض وضربه. فقال له الشيخ لو كنت في مكان هذا الشايب وفعل بك ما فعل به وكان عندك اسم الله الأعظم الذي ما سئل به إلا وأعطى ولا دعي به إلا أجاب فما كنت تفعل؟ قال لدعوت الله عليه في الحال أن يهلكه. فقال له ذلك الشايب شيخي في اسم الله الأعظم سقط على الأرض ولم يدعو على أحد. ملأت قلوبهم رحمة، خلافة كاملة عن سيد العباد محمد، لهذا استأمنهم على سره ونوره. وأما من هو بلا رحمة ما يودع سر ولا نور في قلبه، يكفي أنه يموت على الإسلام فقط، وعسى أن يموت على الإسلام إذا كان متصف بصفة أهل الإسلام وقد سلم المسلمون من لسانه ويده. Seseorang mendatangi seorang guru, seorang solehin. Orang ini berkata kepada orang soleh tersebut, ajari aku Ismullahil Azam. Kita ketahui, kalau kita mengetahui Ismullahil Azam, nama Allah yang paling agung, maka tidaklah kita berdoa dengannya, doa kita pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Guru ini mengatakan, ayo kita keliling dulu, ayo jalan-jalan di kampung ini. Kita lihat keadaan kampung ini, insyaallah nanti ajari. Ketika mereka berjalan-jalan di tengah kampung tersebut, mereka berdua melihat ada seorang yang sudah tua ketika itu membawa kayu bakar digantung di pundaknya. Ketika tengah-tengah berjalan, tiba-tiba orang itu ada yang jegal kakinya, ada yang menjatuhkan tubuhnya, membanting tubuhnya ke atas tanah. Guru ini bertanya, kalau memang posisimu seperti itu, engkau diganggu orang seperti itu, apa yang kau lakukan? Terutama kalau engkau mengetahui Ismullahil Azam, apa yang kau minta? Kata orang tadi, pasti akan aku doakan kehancuran ini orang, biar hancur ini orang, menyakiti aku, mengganggu diriku. Kata guru ini, ketahuilah, orang yang jatuh itu tidak pernah di dalam hatinya ada seperti itu. Dia pasti memaafkan orang yang menyakitinya, dan dia adalah guru di dalam masalah adab. Kata orang tersebut, seseorang yang masih ada kebencian di dalam hatinya, maka tidak akan turun cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Allah yarzuqna wa iyyakum mahabbatus salihin والتخلق بأخلاق الصالحين وييسر لنا ولكم صحبة الصالحين ونشر شريعة النبي محمد وإحياء سنة النبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وآله وسلم. Semoga Allah Subhanahu wa taala takdirkan kita semua untuk bisa mencintai orang-orang soleh, mengikuti orang-orang soleh, berkumpul dengan orang soleh, mengambil ilmu dari mereka insyaallah dan berada di barisan mereka. Ada yang ditanyakan enggak? Mas, ya, Pak, silakan. Kami lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan yang baik ini, yang akan kami sampaikan atau tanyakan berkaitan dengan mencintai sesama manusia, khususnya saudara sesama iman. Di dalam salah satu sabda Rasulullah SAW disebutkan bahwa belumlah dikatakan seseorang beriman apabila ia belum mencintai saudaranya sesama muslim. Jadi pertanyaan kami, namun tadi dijelaskan juga bahwa kita hanya dianjurkan untuk mencintai orang yang soleh, takwa dan bertabiat baik. Bagi orang yang tidak soleh, takwa dan tidak bertabiat baik, kita harus menghindar bahkan melarikan diri. Pertanyaan kami,
Apakah anjuran Rasulullah untuk mencintai sesama muslim hanya ditujukan kepada orang yang beriman saja? Dan yang kedua, bagaimana solusi dalam menghadapi orang-orang muslim yang tabiatnya belum bagus atau belum soleh atau belum bertakwa? Mohon penjelasan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halil mahabbah khas lil mu'minin. Kif asin wal kufar hal yastahiq mahabbatuna. نعم. تقدم معنا في الكلام أن احنا نتمنى الخير لكل العباد. نحب لأهل الكفر الدخول في الإسلام ليكونوا من أهل الجنان. نحب لأهل المعاصي التوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. نحب لأهل الإحسان الزيادة. هذه المحبة في الله. وإلا فالبغض في الله والحب في الله من أقوى عرى الإيمان. فهذا تارك صلاة شارب خمر متجاهر مقاطعته وهجرانه عبادة، لكن تخبره شوف أنت قريبي صاحبي أنا هاجرتك لأنك ما تصلي لأنك تشرب الخمر، أخبره هذا بغض في الله، وهذا بعيد مني ليس قريبي لكنه ما شاء الله قائم بحقوق الله قائم بحقوق العباد، فأنا أحبه لله ما بيني أي قرابة معه ولا صداقة، لكن أحبه. هذا هو حب الله وهذا هو البغض بالله. هذا هو الذي أقوى من أقوى عرى الإيمان. Menjawab pertanyaan dari Bapak tadi ini, apa yang ditanyakan oleh beliau sebetulnya tadi sudah dibahas oleh Habib Abdullah dan sudah kita terjemahkan. Kita wajib mencintai seluruh makhluk Allah. Kita wajib mencintai seluruh manusia, siapapun juga, bagaimanapun keadaannya. Kita cintai orang kafir dengan cara kita doakan mereka agar mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita cintai orang-orang yang maksiat kepada Allah, yang melakukan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara kita doakan, kita arahkan agar mereka senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita cintai orang-orang soleh dengan harapan agar semakin meningkat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah cinta karena Allah dan cinta untuk Allah Subhanahu wa taala. Mencintai apa yang Allah Subhanahu wa taala cintai. Mencintai karena Allah dan benci karena Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang dalam posisi ada saudara kita dekat dengan kita, kawan kita dekat dengan kita, tapi dia termasuk orang-orang yang ahli maksiat, banyak melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nasihati, kita arahkan untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kondisi ketika memang tidak mau menerima nasihat kita, kadang-kadang syariat mengharuskan kita untuk menghindari orang tersebut. Tidak bermuajahah, tidak berkumpul lagi dengan orang tersebut. Dan kita sampaikan, aku nggak mau berkumpul kepada engkau karena engkau maksiat, karena engkau melakukan perbuatan ini, karena engkau mungkin masih mabuk dan ini. Aku tinggalkan engkau, aku tidak mau berkumpul dengan engkau. Ini hakikatnya cinta karena Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kadang-kadang ada orang tidak dekat dengan kita. Mereka bukan saudara kita, mereka bukan kawan karib kita, tapi karena kesalehannya, karena ibadahnya, kita mencintai dengan cara kita mendekat kepada mereka dan mendoakan mereka. Jelas. Pertanyaan lain. Ada yang lain mungkin dari jamaah, ya. Bebas, pertanyaan bebas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-su'al awal, nuhibbullah, kaifa nuhibbullah wa yuhibbuhu ma'anna al-insan indahu nafs kama qala fi Al-Quran inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'. ثانيا في هذا الزمن كثير فتن كيف نخلص منها من هذا الفتن لأن قال هناك الحديث أصبح مؤمنا وأمسى كافرا وأصبح كافرا وأصبح أمسى مؤمنا وأصبح كافرا. وثالثا هل هناك أقسام المحبة كما قال في كتاب ابن القيم الجوزية معنى الحب المحبة العشق هل هناك معناها؟ نعم. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحبة هي أساس الإيمان، والمقصود بالمحبة أنك تفرح
لفرح من تحب، وتكره وتبغض لكل من تحب. فأنت تكره العاصي لله، تحب الطائع لله، هذه محبة في الله. وهذا صاحب حبيب، أفرح لفرحه إذا جاءته نعمة، وأحزن لحزنه إذا جاءته نقمة. هذا وما درجات المحبة ماك مطالب بها، أنت مطالب بهذه الدرجة فقط. بعدين إذا ترقى العبد فوق يعرف هذا المعاني، هذه المقامات المحبة، فإنها لا توصف باللسان بل تشعر بها في الجنان. لا تحويها السطور ولكن تطويها الصدور. Pertanyaan tadi dari Ustadz yang ada di tengah kita, beliau bertanya, bagaimana sih kita bisa betul-betul dikatakan mencintai Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Habib Allah mengatakan sesungguhnya rasa cinta itu adalah suatu ajaran yang mana kita mengharapkan dan senang kebaikan kalau terjadi kepada saudara kita. Apapun kebaikan yang kepada saudara kita beriman dengannya. Seperti gambarannya beliau menggambarkan, kalau Habib Abdul Qadir dapat nikmat, aku senang atas nikmat yang Allah berikan kepada Abdul Qadir. Itu tandanya mahabbah. Dan ketika beliau mendapatkan kesusahan, aku pun ikut susah. Itu tandanya mahabbah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mahabbah karena saling cinta kepada hamba Allah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tingkatan dasar. Nanti pada saatnya seseorang yang betul-betul mencintai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala akan naik derajatnya dengan sifat, dengan perilaku, dengan keyakinan yang ada dalam hatinya, sesuatu yang tidak bisa digambarkan dengan kata-kata, tapi jasa cinta yang dimasukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hati seorang hamba. السؤال الثاني والثالث. الثالث والثالث. على ما يجب الجواب. كيف نحب الله؟ محبة الله، نحب أحبابه سبحانه وتعالى. إذا أحببت أحبابه أحببته سبحانه وتعالى. إذا تعلقت بهم فأنت على الصراط المستقيم. هذه محبة الله سبحانه وتعالى. وكيف مع فتن هذا الزمان الكثيرة التي يصبح فيها الرجل مؤمن ويمسي كافر، كيف نعمل في أنفسنا؟ كيف نعمل مع أولادنا وطلبتنا؟ نعلق قلوبهم بأحباب الله وسيد المحبوبين محمد صلى الله عليه وسلم، نعلقهم بسيرته، بطريقته، بشريعته، بقرآنه، بأدبه، بخلقه. حينئذ نحصنهم من فتن هذا الزمان الذي هي كل يوم في ازدياد كما هو مشاهد في السوشيال ميديا. Bagaimana cara kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita mencintai Allah dengan cara kita senantiasa berusaha untuk mencintai apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk yang dicintai Allah kita cintai, perbuatan yang dicintai Allah kita cintai. Dengan cara itu maka kita akan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cintailah apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan zaman akhir ini yang penuh banyak fitnah? Nabi sendiri mengatakan dalam sebuah hadisnya, banyak orang-orang paginya masih muslim, sorenya sudah kafir. Kadang-kadang sorenya kafir, sorenya muslim, paginya sudah keluar daripada rel keislaman. Bagaimana cara jangan kita sampai terkena fitnah seperti ini? Senantiasa tanamkan ke dalam hati kita untuk cinta kepada makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. Dengan cara apa? Kita amalkan sunnahnya, kita amalkan syariatnya, kita hidupkan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Dengan seperti itu kita akan mencintai Nabi dan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yes. أهل الزمان لما غمرت قلوبهم محبة الدنيا طرحوا أولادهم في مدارس لا تؤدب ولا تربي ولا تحببهم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذا ما أعطوهم الفاكسين المناسب ولا التطعيم المناسب، فلهذا كبروا بلا تطعيم ولا فاكسين، تغزوهم الفيروسات في لحظات خفيفات. Ya, beliau juga mengingatkan kita tadi, tanamkan rasa cinta ini kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita, cinta kepada Rasulullah agar kita bisa mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi walhasil akhir zaman ini ya,
Banyak orang-orang karena cinta kepada dunia menjadikan anaknya jauh dari syariat Nabi Muhammad SAW. Mereka memberikan pendidikan kepada anaknya, pendidikan yang jauh daripada ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Itu gambarannya mereka yang tubuhnya tidak dipersiapkan dengan vaksin atau apa sehingga penyakit masuk mudah sekali ke dalam tubuhnya. Itu gambaran daripada hati kita. Hatinya dijauhkan dari Allah sehingga penyakit hati mudah masuk ke dalam hatinya tersebut. Ada pertanyaan lain? Ziyadah, ada pertanyaan lain? Cukup. Cukup. Ya enggak? Ya. Amin. Allah ينفعنا Amin. Amin. ويعلمنا التاويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويجعلنا من العلماء العاملين العاملين بعلمهم زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وأمانا من العذاب وجوازا على الصراط ونصيبا من الجنة ورزقنا اللهم النظر إلى وجهك آمين وتعالى يا رب العالمين. اغفر لنا ولكم الذنوب ويسر لنا ولكم العيوب ويسر لنا ولكم كل مطلوب وكل محبوب ويكفينا كل مشوب وكل بجاه الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم. وتسير الأعمال في طاعته ورضاه واختم بالصالحات أعمالنا وآجالنا وهو راض عنا في خير ورزق وعافية. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. وإياك نستعين والضالين الحمد لله وسلم. اللهم يا كافي من البلاء قبل نزوله من السماء. الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء من البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء من البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. آمين آمين آمين. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.